Je suis désolée d'être vivante est devenue ma phrase courante. Mon existence est dénuée de sens, n'est remplie que de désespérance. Tous les habitants de mon pays naquirent avec une chevelure verte, mais moi je suis tout à fait différente, ne possédant que des cheveux blancs. Loin au fond de la forêt en secret se trouve un arbre millénaire. J'y vais tous les jours par moi-même pour y prier et effacer ma peine. Je ne peux continuer de vivre ainsi, solitaire et mélancolique. Tout ce que je demande au ciel est d'avoir une fois un seul ami. C'est un jour que sous cet arbre ancien, je la rencontrai soudainement, ayant trébuché maladroitement. Je l'aidai timidement à se lever, avant même de le réaliser. Toutes les deux nous sommes inséparables, malgré tout il n'en est pas moins que nous sommes elle et moi bien différentes. Ses cheveux étaient indéniablement les plus beaux de tout le village, sa douce voix et son sourire tendre, aussi admiré par tout le pays. Mais pourquoi donc es-tu aussi aimable? Je ne suis qu'une fille misérable. Aurais-tu donc eu pitié de moi, puisque je suis si inférieure à toi? Sans la moindre hésitation, elle me prit dans ses bras, puis doucement, elle murmura: tu es la personne la plus gentille qui soit. À ces mots je fus prise de sanglots. Même si l'on était que tous ces regards immondes me dédaignaient et faisaient de moi la risée, de savoir qu'une personne resterait à mes côtés fait bien de moi la plus heureuse au monde. Déménageant ensemble dans la ville, nous avons délaissé notre village. Bien qu'il s'agisse d'une coutume étrange, une et rien ne pourrait nous arrêter, devenant domestique de l'épouse d'un riche marchand bienveillant. Le travail étant toujours exigeant, peu nous importe pour rester soudés. Un jour au manoir fut invité un homme à la chevelure bleutée. Il ne se tarda de la rencontrer, leur destin étant à jamais scellé. Il s'agissait du prince d'outre-mer, tombant amoureux de Madame Envers, allant jusqu'à rejeter la demande de la femme du pays avoisinant. À ce geste, le pays fut plongé dans une guerre sous les ordres de l'orgueilleuse princesse. Nous vous ordonnons de tuer la totalité des jeunes femmes aux cheveux verts. Tout le monde anéanti à jamais, hormis moi seul ayant les cheveux blancs. Pourquoi en est-il ainsi? J'aurais dû mourir aussi. Pourquoi ne puis-je lui avoir donné ma vie? Je suis désolée d'être vivante est devenue ma phrase courante. Mon existence est dénuée de sens, n'est remplie que de désespérance. Je m'exilais au loin de la cité, dans une chapelle abandonnée. Une rumeur courait que la princesse
fut renversé et fut exécuté. C'est un jour que devant la vieille église, je la rencontrai soudainement. Ayant trébuché maladroitement, je l'aidai timidement à se lever. Avant même de le réaliser, toutes les deux nous sommes inséparables. Malgré tout, il n'en est pas moins que nous sommes elle et moi bien différentes. À la tombée de la nuit, isolé dans la chapelle, j'entendis par inadvertance sa sinistre confession. Ah, comment cela peut arriver? Elle est vraisemblablement l'infante du mal. Debout sur un quai bien au loin de la cité, une jeune fille contemplait flot. Derrière elle se tient une silhouette sombre, sortant un couteau dissimulé dans sa poche, puis le pointant dans le dos de la princesse pour le coup de grâce. Je dois te faire un aveu sincère. Je voudrais t'implorer pardon. Je n'ai pu, après ces nombreuses épreuves, être assez forte pour te venger. Cette fille est la moi d'autrefois, totalement seule et tourmentée. Elle ne peut continuer de vivre ainsi, solitaire et mélancolique. La jeune fille qui ne pouvait jamais rien faire s'est plutôt améliorée pour faire la cuisine. Même la brioche qu'elle a préparée au goûter était très belle et tout à fait délicieuse. À ce moment, au bord de cette mer, je croyais avoir vu une illusion. Je me demande qui pouvait-il bien être, ce jeune garçon contemplant les flots. Midnight swim, I caught you